Kardom don marli, non neli kedo 29 Baithalangso Zonal Karbi Youth Festival Serdihun aklam alongsi do. Tangte neli nanglitum aphan nangpaklang pada ko-ansi arong aje kedo ma, ko-ansi alir achom kedo ma, neli nanglitum aphan nangpaklang pu laso video lo. Pen la Cheng pen Baithali, hala Jambili athon. Cheng pen Baithali ke hala KCS alama mate lake along arjan do, la Cheng pen Baithali. Lapen do Jambili athon do, dak Serdihun aklam along lake permanent si simar lo. Lake Jambili athon. Langmepik jo. Mepik lake permanent simar. Lapen don marli atum dak ke mohor cinema adim do, mohor cinema adim do simar langmesen, lasi neli nanglitum aphan adung an paklang mate neli mat tame mohor cine ponpo ladak. Baithalangso Serdihun aklam along. Lasi don marli atum nang mohor kacine adim do. 29 Zonal Karbi Youth Festival Baithalangso Serdihun aklam. Lapen pini nelitum dak kevang ke lapu jirpo atum pen jo ongpik lapen kechengsi lapu ke. Hi. Mohon. Non nelitum kedo ke Baithalangso, Indeng Torres Camp havar Karbi Riso Nimso Arong Aje Baithalangso festival along dolo, lasi don marli atum video abang nanglang bo. Lapen lapu Kamsing Vlog. Baithalangso si do nelitum non Indeng Torres Camp Karbi Riso Nimso Arong Aje alongsi do. Lapu Bijoy. Bijoy Ingti. Kardom. Kardom, Bijoy Ingti. Lapen hala itum abang ke Mohen Rongpi. Lapen don marli atum labang ke Hichi kulat lo, Hichi kulat adang thepi. Hichi kulat pe ri ta do. Kachingthang ahormu pe ri. Ajat ahormu ta dolo, rak ta. The tum adim abang ke jo. Lapen monit ta chingrumpik lo, ongpik lo monit ta. Lake Hichi kulat atovar lo, mate main road lo. Jo monit suke, monit tovar kachepek sungpik lo, monit ke-ong ong lo jo. Monit dovek an. Lapen kulat, ajat kulat ta do jo. Adang thepik an neli ta nonsi ladak Serdihun aklam along, Baithalangso Serdihun aklam along neli ta nonsi kevang chenglang. Lapen kevang cheng pensi nening arongpik an lo. Lason thakthak si ne ningkanvang ta nangdun verdi. Adang thepik an lo. Monit do tanan. Lasi don marli atum nelitum Hichi kulat kahumri ko-ansi adang kethe ma pu mate ko-ansi kulat ke-ong ma mate kopipi ahormu si kedo ma pu lasi nelitum alo pen kahumri dam, lasi neli ketheklong ateng abang ke ongpik lo lapen bang akhei atum pusitame dak kulat tang meten la rang Serdihun aklam along mate Baithalangso Zonal Karbi Youth Festival along lasi neli abang ke dak ketheklong ateng ke monit ta ongpik lo, la pan lo ke-ong ni si lapen pulote koson la de, chepe si ne ba. Oh, kalang. La tangte don marli atum jo lapu alanglitum sitame dak Karbi Zonal Festival along alir achom nangchipidun mesi alanglitum dak dokan nangchipidun lo, lasi ne alangliphan chingkipo. आपको मतलब कैसा लगा है? आदमी कैसा है यहाँ पर? अच्छा है, अच्छा लगा। बहुत अच्छा है ना? तो आप कहाँ से आया भाई वैसे? हम माधोपारा से। माधोपारा से। माधोपारा से आया आप यहाँ दुकान के लिए। तो सेलिंग सब ठीक है ना? अच्छा है ना? ओ, ठीक है, धन्यवाद। Lapen lapu ta bang aso thakthak lo. Lapu ta leg roi nai pidun. ভাই, কেনেকুৱা লাগিছে মানে ফেষ্টিভেল? এই ভালেই লাগিছে। মানুহ বহুত আছে ন? তে চেলিং কেনেকুৱা হৈ আছে? ভালে হৈছে? অ, অ। আপুনি ক'ৰ পৰা আহিছে? আমি আপোনাৰ এই সীমাটোৰ পৰা। সীমা? Lapen lapu Kasu Harlung akulat tame ladak do, lasi ason dopik ladak kulat. Lasi pining abang ke pini kejut lo. Lasi moning moning dolang apot, lasi moning moning ta nanglitum nangchetong un tha lapen neli ta vangthuim. Moning moning ta neli ta puthot. Laset Duhun Aklam Baithalangso along neli ta puthot vangthuji. Lapu do, mir kejor akulat do, mir mesen sen. দাদা, এইটো ক'ৰ পৰা আনিছে? Singimari. Oh, Singimari. Alangli Singimari pensi vangthu, mir kelang mesosok li yo. Dak festival along nangkejordunlo, alanglitum ta. Durga Puja along pen dak festival alongsi kulat, chithi kulat ta ong munak si ketheklonglo. Lasi lapu kethot ta yo. Osomar atum kejui ahormu pusitame alangli lapu nangjordunlo. Lapen lapu ke Ruka Block alang pusitame dak Baithalangso Serdihun Aklam along festival nangklanglo. Lapen nangli dak kevang pen kopi pisi ketheklong lapen koson? Ning arong lo. Amat dak abang ke Serdihun Aklam pulo, amat dak abang langmesen lo. Neli pusitame ladak abang ke first time si pulo. Ano, kechengsi. Oh, kechengsi. Lang chenglang. Amat ning samlo, amat dak abang ke KYF ason thotsi nelitum bai thekdamlo. Market punon, hithi kulat punon. Kedo adim punon, mane aklam, belek belek aklam along pusitame mesen theksi thekdamlo. Nangli selfie nangne, nangli selfie nangne, nangli mobile ke selfie nangne, nangli korpi aron. Lasi don marli atum non abang ke. Oi, mala, oi, mala nai. Ayo, Windom. Lapen non a-time apa nangpo? Het pi a-time lake. 12, kali 21. Oi, nang lang hek thebo. 21, 22 yo, a-time nang. Oi, nang lang hek thebo lake. Lasi don marli atum, yo, Windom, Windom ta do ilitum, Windom pensi, suira pelo pung penta. Lapen monit ke ongdunglo, non abang ke, apor abang ke, 21, pane pan tong pare. 9 pan ha? 9:24, 9:24. Hek thema ko? 9:24. Kali amonit si yo, railway station along aghuri ason pinang ye. Kilai ke thek atum si nang thek cho. Lalo nang thek, lalo. Thek tam ye, thek tam, thek. Nang prank, prank ta bi thek mati de. Ni non ta prank bi ye. Nang ta prank bi thek. Lasi don marli atum, a-video abang lapulo yo. Monit ke dopiklo. Lasi, labangso video ke neli dak si pajut nangkokpon athe ding mare po. Monit dopiklo. Lasi ning sampiklo. Baithalangso festival nangdun. Lasi pining JKYF a-video ke la pajut si lo. Tangte. Bye bye. Bye bye, video ni pon. Bye bye, bye bye. Kardom, kardom. Bye bye. Kardom.